Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Jalanku Asik yang kali ini masih berada di Taman Bunga Kelosia. Dan cuacanya kali ini masih angin disertai hujan dan yang mulai reda, dan kami mencoba untuk berjalan-jalan ke area outdoor atau ke area taman bunga. Nah, ini kita lihat anginnya sangat kencang sekali. Ini sekitar pukul 11.00, dan ini adalah di saat payung yang kami gunakan diterjang angin. Karena angin kencang dan masih gerimis, kami berteduh sejenak di sini. Ini viewnya dari sini, di atasnya tulisan New Kelosia. Ini terhalang oleh pepohonan. Ini anginnya masih kencang. Setelah menunggu beberapa menit, gerimisnya mulai mereda dan kami mulai ke Taman Bunga New Kelosia. Ini ke area outdoornya. Nampak di sana masih terlihat mendung. Dan ini adalah kondisi setelah hujan deras. Dan kami mulai berkeliling di Taman Bunga Kelosia. Meskipun setelah diguyur hujan deras, jalanan di sini atau tempat untuk berkeliling ini tidak digenangi air. Jadi kami merasa nyaman untuk jalan-jalan di Taman Bunga Kelosia ini. Hawa di sini terasa sangat dingin sekali. Meskipun begitu, kami tetap bersemangat untuk berkeliling dan hunting foto-foto, mencari tempat untuk berfoto-foto ria. Dan kami berfoto-foto di sini. Nampak di kejauhan sana langit masih mendung. Di Taman Bunga New Kelosia ini banyak sekali terdapat bunga-bunga dengan warna-warna yang cantik dan indah. Dan banyak sekali ornamen atau tempat-tempat untuk berfoto-foto ria atau spot-spot foto. Nah, ini banyak sekali pengunjungnya mulai berkeliling di area outdoor. Terdapat bangunan atau kayak rumah peri dengan warna-warni yang indah, sangat cantik sekali, keren banget. Warnanya macam-macam, ada yang merah, biru, ungu, hijau, dan di sini ada juga ini seperti kapura apa monumen itu. Nah, ini banyak sekali bunga-bunga cantik dan indah.
Nampak di sebelah sana itu terdapat seperti rumah-rumahan dengan warna-warni dan diatur dengan demikian rupa. Ini adalah beberapa bunga yang menghiasi di Taman Kelosia ini. Terlihat cantik warnanya dan sungguh menarik sekali. Banyak sekali perpaduan warna-warna di sini. Dan itu adalah seperti tugu atau monumen terdiri dari beberapa pot bunga. Jalan-jalan saja karena ini hujan. Ini hujannya jelas barusan aja. Suara hembusan anginnya cukup kencang sekali karena di sini angin bertiup sangat kencang sekali. Di sini cuacanya dari tadi kami datang itu hujan deras dan ini barusan mau terang rawan. Dan di kejauhan sana terdengar sayup-sayup suara musik, ada live musiknya juga. Wow, keren sekali. Dari kejauhan sudah nampak deretan seperti rumah-rumahan yang dicat dengan warna-warni. Coba aja kita bayangkan kita tinggal di sebuah komplek perumahan yang seperti ini, lingkungannya banyak ditumbuhi oleh tanaman bunga-bungaan yang warna-warni. Nah, ini mau foto-foto lagi. Persiapan foto lagi. Mulai 1, 2, 3. Dan di sini foto lagi. Tuh, lihat tuh. Itu nampak beberapa bunga yang ditata dengan sedemikian rupa. Kelihatan cantik dan menarik karena perpaduan warnanya. Setelah kami selesai foto-foto, kami melanjutkan perjalanan kami berkeliling di Taman Bunga Kelosia ini. Situ ada petunjuknya musola, kafe, dan toilet. Ini perampatannya sangat cantik sekali. Kita akan menuju ke arah kafe. Nggak tahu itu kafe apa itu. Di sana nampak ini seperti jembatan. Itu kan kelihatan sangat indah sekali. Di sini banyak sekali jika kita ingin menggunakannya untuk berfoto-foto. Kami akan coba berjalan ke arah sana. Nah, ini di samping jalan kiri kanan terdapat pot-pot bunga kecil yang berwarna merah dipadu dengan pagarnya yang berwarna putih. Jadi perpaduan warnanya sangat serasi sekali. Dan di sebelah samping ini terdapat beberapa miniatur bangunan dengan corak yang berwarna-warni pula. Dan kami akan berfoto-foto kembali di sini. 1, 2, 3. Oke teman-teman, perjalanan kami lanjutkan kembali.
nampak di kejauhan tugu atau monumen tadi. Di Taman Bunga New Kelosia ini fasilitasnya cukup lengkap sekali, terdapat musola, toilet, terus kafe-kafe untuk tempat makan, juga terdapat taman-taman atau wahana bermain untuk anak-anak, juga terdapat kolam renang, taman kelinci. Ikuti terus videonya ya. Dan saat ini kami akan menuju wahana permainan anak-anak. Dan itu terdapat arah petunjuk musola dan toilet. Dan di kejauhan sana nampak miniatur Menara Eiffel dan Taman Kelinci. Oke teman-teman, sementara aku akhiri dulu videonya, lanjut di video berikutnya. Terima kasih telah menonton, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.